We have decided to change the naira note. Hey, we have decided to change the naira note. We have decided to change the naira note. No turning back. No turning back. No need to talk too much. At all. Wednesdays dey hot inside the studio. Bam. Dem don show me and my brother Nkubi. So we no go just waste time. We go go straight into the discussion based on as e dey hot. This first story wey we take start evangelism, na wetin the governor of the central bank dey talk o. He dey talk say this 1,000 naira, 500 naira and 200 naira notes wey be say dem don, I wan say pour colour on top, redesign, say no going back. This January 31st, if you keep the old notes, you go chop am by the time when e finish. If I una hear when dem do that monetary policy committee meeting, wey he talk, una go see say no smile. Make una hear wetin Oga Godwin Emefiele talk as e take concern this January 31st, say e dey sacrosanct. He says reports suggest that many people want the deadline to be shifted for reasons ranging from their inability to gain access to the new notes or deposit their old currencies. I must say here that unfortunately, I don't have good news for those who feel that we should shift the deadline. My apologies. The reason is because, just like the president had said on more than two occasions, and even to people privately, that for us, 90 days, in fact, we feel is 100 days is enough for anybody who has money or the old currency to deposit it, the money in the banks. And we took every measure to ensure that all the banks were open or remain still open to receive all old currencies. 100 days, we believe, is more than adequate. We called on the banks, we said, not only are we requesting you to extend your banking hours so that you can receive old currencies, but that we're also asking you to keep your doors open on Saturdays. Ladies and gentlemen, the banks did not have any reason to even keep their banking halls open on Saturdays. Neither did they see the kind of rush that they anticipated. Oh, there were normal people who came in to deposit money into the banks, and maybe in the course of time, I'll also give you details about how much had come in. So we do not see any reason to begin to talk about a shift because people could not deposit their old monies into their banks. Na the governor of the central bank, Oga Godwin Emefiele, una just hear him voice now. So he don talk say no get good news o. That January 31st remain January 31st. If you get the old 1,500, 200 naira, carry am go bank o. But people dey complain say wait o, we dey carry the old one go, bank still dey give us old one. Some people dey go party, dey spray new one. Who be the people wey dey do this thing? When we enter inside the conversation, una go talk based on as e dey hot. Na our first story be that. And from this first story, make we enter into this next story, and this one, the matter be say, one particular justice wey name the Justice Abiola Sholadoye, of the Ikeja Domestic Violence and Sexual Offence Court, don do wetin? Don carry her hammer, knack am for ground, sentence one Islamic teacher wey name na Adam Farouk to life imprisonment. And wetin be the offence of this particular Islamic scholar? Dem talk say this Islamic scholar say e defile, make I use the word defile, some kind pikin dem. When I mean defile, e torchlight some kind pikin dem wey dey between the age of 6 to 11. And according to how they even take know this matter, they talk say, the children dem just, when they carry the matter go court, they say na by say she point hand give them say na this person, if this person fit spot am, say dem recognize am, the other person recognize am, this other person recognize am. Say na so they take know wetin, know the person wey this person wey actually carry out this badness. And they talk say this particular defilement wey this man do, na between November 2018 to February 2019, for Balogun Street, Parkview Estate. Na im this particular badness happen. And as they come carry the matter go court, they come look at me and say, yes, there is no cause for alarm. Say, in fact, we no need to say we dey argue this matter. Say, it is evident say you commit this crime. And for this, you have been sentenced to life imprisonment. Na second story be that. For our third story, 30 days, 12 hours, 53 minutes, and now 7 seconds to the 2023 presidential and National Assembly elections. Abeg, we dey beg una. Abeg. No be only who go be president of Nigeria na him we go vote for at all. On the 25th of February o. Some people just think say, ah, na only that one. Na lie. We also get those wey go represent us for the National Assembly, for the Senate and House of Representatives. Abeg, INEC don do their work. The political parties don give them the candidates. We wey be electorate, that is the people wey dey vote now. Na our own power now, e dey now to vote in the right people inside government to move this our country forward. Put am for the back of your mind, say if you vote Angel as president or Angelina as president, and you no vote in the right people for National Assembly, the people wey dey make law, na im be say Angel go dey here, this one go dey do anyhow. Na wetin oyibo dey call working at cross purposes. Problem go dey. So as we dey talk, do your research, find out, protect that your PVC, so that on February 25th, you go vote in the right people. Also keep am for the back of your mind, say March 11th, governorship and the State House of Assembly elections too go also happen. God don give us the sense to do the right things. Na we go do am. Na our third story on top of As E Dey Hot. And our final story, the Inspector General of Police don carry him hand, put for him this in head, please, and him hand put for head. Come do the preparation, preparation, preparation. Come give strong twale to one particular female traffic officer wey her name na Inspector Justina Rita Omogbai. Of course, wey dey attached to the traffic unit of the Sabo Divisional Headquarter for inside Lagos State. On top of wetin? On top of how she dey take carry out her work so diligently. So when it comes to traffic duties, say the woman dey very, very active and dey carry out. She no go even see any vex for her face. Say when she dey carry out her job, say she dey carry out with all passion. And when it comes to say that they conduct children to cross road, do different things to make sure say children, their school uniform even dey very clean and all that. Just even no concern her, but she dey carry am out well, well, well. And for this, na im dem come recognize her, come say, "No, no, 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 no. We cannot just allow this one fly." Say this man deserve a proper recommendation. Na im make IGP of police come say, "No, Madam Inspector Justina Rita, no, no, you deserve this. Make we give you this one. In fact, collect again." Na our final story. Na im be that. Wetin be preparation? Preparation. E no concern you. Preparation na the way you take You no go primary school. Preparation na preparation dem dey talk. Attention. Preparation. Hey. Preparation. Na the problem of people wey go school for 1970 be this. Wetin be preparation? Preparation. Attention. Preparation. Attention. Preparation. Attention. No go break, abeg. You wan go break? Attention. Preparation. Attention. Talk about am. You be like say the government talk to don hear. Dem go seal up their ear. Go seal up their ear. Once dem seal up their ear, dem go go back to sleep. Welcome back to As E Dey Hot. Ezuku Chukwudi Anukubi dey inside studio, and una go notice say my voice don calm. Oh. Hey, Nkubi. No, now. Oh, no fit you. Oh, no dey do. Oh. No, you say your voice don come so. Oh. I know why your voice calm. E just be like say somebody like you do. Come on, stop it. Ouch. That kind thing no be na ye ye na. No, now when we have, come on, considering the kind of guest we have now, oh, fit am now. Okay, no problem. Thank you. Una know say on top of As E Dey Hot, we dey tell una say people wey sabi na im we go dey carry come. Yes. Wednesdays dey dey special because some of the tori wey we dey discuss na tori wey be say dey affect the ordinary Nigerian. And who better than person wey be say when e dey talk about ordinary Nigerians, you go tell say e get passion for the ordinary Nigerian and e wan make our society better. And we dey always dey talk am say as Nigeria dey like this so, Nigerian women too sabi, dem too get sense. The important thing wey we need to do as a people na say make everybody get equal opportunity, because na that small contribution na e go make the jollof rice of our country done. Ladies and gentlemen, I go use phone for pidgin. Ladies and gentlemen, our ogbonge visitor today, e no dey waka anyhow. Na August im dey comot because na August visitor. But e talk say this matter dey very, very important. Na im make am come out. Ladies and gentlemen, if na book, e read book well well. If na sense, e get sense well well. If na impact, e dey make impact well well. Me, I no talk too much. When we start the talk, una go understand. I dey talk of no other than Dr. Munirat Antoinette Lekki. Una see say the name, Dr. Munirat Antoinette Lekki. Welcome to As E Dey Hot. Thank you for having me. Thank you, thank you. Even this your smile, Make I follow you. You're welcome. These people. All right. Ah, wetin dey wrong for you? No dey do some kind things. No problem. Make we just go straight into our discussion. Make we start first. We say we dey celebrate better woman wey don do well. Inspector Rita. Na somebody bin first share her picture for Twitter. For that picture, I will even show am for our screen. She been dey help one schoolboy arrange him knicker, make the thing balance well well. Some people come, as that person dey snap the picture, some people come tell am say, "Ah, this woman dey always dey do this thing o." Say no school children wey go pass there, she go tell them say, "Draw your socks, stocking properly, be a good boy, be a good girl." Ah! The Inspector General of Police come look say, "Ah, no, this woman na better woman." And na this kind people we want. No be those wey be say go collect money from person when they do investigative work, come carry am go buy ogogoro. You know, no, you know, Ajiwe police station, una know una sef. Una know una sef. So, make e no be say na only bad bad things we dey talk about police o, or people wey dey work for government. When we see good, we dey talk am. Make we start by celebrating this woman. And we no go talk too much for this matter because who good, good. Yes. And we get good Nigerians and bad Nigerians. E good to dey support, to dey celebrate good Nigerians. Wetin be some of the lessons wey you think say other police officers, I go ask two in one question, other police officers fit learn from this woman as e take concern her work? Then number two, wetin you think say the police authority fit do so that this woman go look say, "Okay, this good wey I dey do, I go continue to dey do am, and more people go wan be like her"? Sure. As they say, police is our friend. Yes. So police should be our friend. They should see this lady as an example of what they should be doing. Okay. And then also the police units should be incentivizing more people to be good. The reason they're not good is because they're not getting paid. Yes. If they're getting paid good salaries, if they're having insurance, if their kids were able to go to school, they won't be disturbing us now. So don't just make it seem like they're blessing this lady for us. It's like it's a show. They just want us to be like, "Ah, police, they're recognizing good people." No. Recognize good people all the time and punish the bad ones. The bad ones still dey there now. Why are they still there? If you want to, you know, celebrate good people, get rid of the bad ones as quickly as you're celebrating other people. So I think it's an example for everybody. Police should be our friend. They should leave us alone. They should protect us. And then the, you know, police force should ensure that they're only hiring good people. Please, I beg. That's what we Inspector Rita, we cut cap give you. No need to talk this matter too much. We celebrate you. And our ogbonge visitor don, he don talk the thing finish. Make we enter the next one. Okay, looking at this next one, this one actually, for me, e dey disturbing, because na something wey be say we dey always dey see am for news. And e get to do with this particular Islamic teacher wey the act of the law don catch. Unto say e dey torchlight, of course, e dey torchlight small small children wey dey between the ages of 8 to 11. And this particular thing, e do am for almost 1 year. But somewhere, of course, God come catch am, because na wetin I talk, God come catch am. And of course, now he has been sentenced to life imprisonment. Looking at this particular reality we are faced with, this thing, as I talked earlier, no just dey happen. How we fit dey ensure say, look, things like this, once e happen, at least make we see people wey go dey very outspoken. Because we understand that same mentality, that same African mentality, wey be say things like this go happen, but it is that the child dey scared to either talk or perhaps they go don tell am one kind thing, say if you talk this thing, say nobody go regard you for society. So how we fit take ensure say once things like this happen, at least that pikin, either boy or girl, go fit get that bold mind to say, "No, this is what happened to me." So at least we go know say, yes, subsequently, we dey bring bad bad people wey dey commit this kind of thing to justice. It starts from the home. If it's Islam or if it's Christianity, if it's, you know, traditional religion, parents need to teach their children that you cannot just only believe in the person that's teaching you. It starts with your relationship with your upstairs. Just because one person is telling you something doesn't mean that's the end all be all. It's your own relationship. So that's the issue. I think that's the main issue. We put so much trust in these, our leaders, forgetting that they're human first before anything else. I think that's issue number one. Number two, again, with the parents, they must tell their child that it's okay to be honest, to be bold, to tell us what's the issue. Most of us are, even me in my 30s, I'm still afraid of my mom. There's some things I won't tell her. Wow. Yes, now. You're afraid of scolding. So parents need to have that relationship with their children, saying, "Anyhow, anything, tell me, let's solve this issue." Most of us are afraid to tell our parents things that happened even years ago. We still won't even remember those things that happened before. So it starts with parents. Parents have to teach their children that it's okay to just be honest. Whatever happens, let us know that I'm here for you. Okay, I think may I quickly chip in one more thing into this one? Okay, I understand the fact, the position of the parents in this case. But look, also look and see, our parents and people wey be say they understand a particular lifestyle or a particular kind of culture wey they take grow up. Say, okay, oh, this particular culture no dey support things like this. If you carry am come outside, oh, they fit just say, "No, you've been rubbish for that reason. You no longer be classified as a proper person for society." How then do we also ensure that our parents, apart from ensuring say we bring them out, make them dey give us the room to fit talk, make them also at least put aside This same mentality, whether na traditional mentality or religious mentality, make dem put am aside, understand say what comes first na the emotion wey that person dey go through. So how then do we ensure say our parents sef go fit go beyond just traditional or religion matter to fit ensure say they help their children in achieving this thing? It's not easy. We already know Nigeria, our issue is our religion and our culture. It's what's keeping us behind. But it starts with one parent. One parent will do it for their own child. Then another, as we've been saying, example. The next parent will see this one has done it, their own friend has done it. So it's just a community. We say it takes a village to raise a child. If you stand up for one, the next parent will want to stand up for one. The next parent will defend the one that's being insulted. We have to do it. There is a process. We have to do collectively. It's a community. It's not one person cannot solve the issue. The same thing with our next topic, presidency. It's not one person that can solve this issue. We each have to try our best to help our brother, be our brothers and sisters' keepers. So whatever insult you receive, collect it like that and say, "I'm still fighting for my child because it's my child." Very true. Ah, no, no. Well said, no, well said. Who sabi book, sabi book. Yes, o. Your school fees no waste. At all. We know some people wey be say their school fees, dem suppose use am. They sell akara. They don use their mouth confess by themselves. No problem. No, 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 no. What are you saying? I didn't say anything. You said it. No, no, to sell I just talk. You serve yourself enter. No, no, I no serve. I just dey give you example. No, you no give me. I talk. Na you serve am. That one dey useful to me. No, na you. No, just enter the next one. This next one get to do with Central Bank of Nigeria. Central Bank don come out, dey talk say that January 31st, no going back. But the reason why some people dey complain na say, how you talk say by January 31st o, anybody wey get the old 1,000, 500 and 200 naira notes, the person no go fit spend am again. The thing don turn to something wey go dey inside museum. But the new one, we no dey see am. You go some ATM, you even go over the counter, na old money dem go still give you, and 31st dey front dey look us. Some people don come and talk say e be like say na some bad people, na dem wan make Central Bank move this thing go forward by force by fire. Say some of these people, they get the money. Who be the person wey dey give them the money? If you go any Nigerian party, unless you wan lie, if you go any Nigerian party, you go see people wey dey hawk new money. Yes. How come we no fit see new denominations of the naira for inside ATM. ATM and bank? Yes. But we dey see am for inside party. Who be the people wey dey do this kind thing? Make I ask first. Some people don come and talk say e be like say for this country o, just like for every other part of the world, wickedness na something wey e be like say as God dey create Nigerian, oh, you're going to be strong, you're going to be ingenious, you're going to be creative. E be like say small wickedness come follow am. The way wey dem dey sprinkle seasoning inside noodles, say small wickedness come enter the Nigerian person body because everybody dey look for ways wey be say dem go take make am. I wan ask you, you think say this spirit, as e be say na normal thing wey don dey some people body, na something wey we go live with, or we fit change am for inside our society? I think everywhere in the world we're known to be a Rugged. little rough and rugged and fraudulent. Let's even use the English, fraudulent. Chai. It is true. That's the stereotype of Nigerians now. That's why I'm fighting for let's do this vote. Let's vote right. Everywhere we're just known to be bad people. Even if you're good, you're just bad as a Nigerian. So it's something that is just following us like this. So we have to change it somehow, somehow. Me too, I don't know. I haven't seen new notes, so it's only owambe. You never seen new notes? I haven't seen. But in the party, you will see it. You go see am for where people go dey spray am. Well, no vex o. One popular actor for inside this country, Regina Daniel. I go call her now, senior. Yes, yes. Regina Daniel. Yes. My mama last born senior. Ah, go give her Nollywood age o. Hey, now. She bin post one video recently where she talk say, "Oh, my husband sent me some money." Na new new note. Na im dey there. Although her husband no be, if we go by how big man dey for this country, of course, the personality of the man, yes. Billionaire. But the question na say, the husband no dey work with central bank. At all. He no be banker. How he take see new money? Get access. Wey be say if he just send, how those people wey dey hawk that money for party dey see am, wey be say we no go see? And na why I ask you this first question, because for those of us wey dey live for trenches, for the mainland side, e be like say every Friday, those wey dey work for bank, dem dey do wickedness. They go deliberately. If ATM points na like six, na only one go dey work or na two go dey work. The queue go come long. Then you go come see person wey dey do POS very close. That one go hold plenty money. You go dey ask say this POS person, shey na say he bin dey withdraw am Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday? To keep am down. To keep am down. Because you come meet you for queue say, "Ah, madam, this line is too long o," and you need the money, you wan go market, maybe you don put ogbono soup for top of gas cooker. You come pay for the thing. Wetin be this thing wey dey cause am? Now, some people don talk say e be like say our authorities dem, dem no serious. Because if you know say banks no dey give, take action. And na that action wey no dey dey, na im dey cause problem. And dem dey talk say if action no happen, some people go look say lawlessness dey. No vex, make I give this example. I get one friend wey come from one African country. If two of us dey yab ourselves play play, I go tell am say, "My country get this person, my country get that person, we be this, we be that." Dem come tell me say, "Even your country sef, una too stubborn." Sotey dem go write, "Do not urinate here," order by police. Say police don leave all the work wey dem dey do. Na "Do not urinate here," na im dem dey catch. Sometimes I go laugh, but that thing go touch me. E come be like say our own coconut head dey dey very, very different. How you take think say we go get leaders wey go enter inside this position and dem go change am? Because some people dey feel say it's Nigeria, we will always be like this. How we go take change this mindset? By voting. Voting. Vote. And let me explain this voting thing. Okay, explain, abeg. It. So in Nigeria, we feel like our vote doesn't count, abi? Or they're buying our votes. Let's explain it. The reason they're buying your votes is because your vote counts. The only way they can win is by people voting. We are in a democracy. No matter how rough and rugged Nigeria is, we have a constitution. It's called democracy. The only way for us to get a new leader is by voting. That's why they're buying the votes, because they know they need the numbers. They must have a percentage of numbers to win. So they'll give Chinedu, they'll give Bianca, they'll give Mommy, whoever, to vote for them. So that means your vote counts. They must have your votes to win. Then if they don't have your votes, that's when they'll do small mago mago, steal ballot box, do this one, do. It's because your vote counts. They are disturbing the voting process. That's why we must go out and vote, and vote in droves, in num. It should be plenty. That's the only way. The same thing with, they say, stealing of ballot boxes. It's because typically these polling units don't have plenty people. Yes. If there's crowd, who can steal when there's crowd? Ole, ole, you go jam, boop, boop, boop. Everybody will go there. Yes. It's because there's only 10 people at the polling unit who won't come and steal something and run. Of course. But if there's 200 people standing gallant, nobody can steal any ballot box. It's simple mathematics. It's because we're not going out to vote. These people have been studying, studying. They know which polling unit is empty and which polling unit is full. They know which polling unit has women, which one has men, which one has boys, which one has girls, which one has thugs, which one has educated people. They know it. So they know what they're doing. We all, if it's smart or if it's the Olodo, whoever we are, please. Everybody come out. Everybody come out. Collect your PVC and come out and vote. It's the only way. We must come out and vote. We must do this thing. It's the only way. We must vote. And the issue, when it comes to voting, let's even just be honest. We don't even know if we are voting right or if we are voting wrong, right? But it's the action, it's being an active citizen. Going out to vote is the start, right? When people see that plenty people are going out to vote, that young guy that has sense, but he's afraid that they won't vote him, he will now come out because he knows people will come out and vote for him. Because they go check say this person qualify. Exactly. You know wetin? Exactly. As we don talk this one about voting, make we just enter am because our major story today. E get to do with am. No forget say we tell una say na 30 days from today, na im we go come out to vote for presidential and we go dey drum this one into una ear. National Assembly elections. We get 18 people wey dey contest to become president. We get thousands of them wey wan go the Senate and the House of Representatives February 25th. E go good make we also throw this one in. Say March 11th, for 28 states, they go do governorship elections. And for the 36, they go do state houses of assembly elections. Now, these elections dey important because na those people that dey make law for inside this our country. If you get good president, if you get good governor, you come get bad lawmakers, problem go dey o. If you get bad president, you get bad governor, you come get those wey dey make better law, the governor fit dey set leg for them and problem go dey. So we need the right people so that two of them go work together in the interest of Nigerian people. So we come carry waka enter one of the local governments for inside Lagos here. Go ask question as e take concern PVC collection. Make we ask say people dey collect this PVC, the process make sense? We go let una hear some of the talk wey be say the people wey go there to go collect their PVC talk before we come come back, discuss the matter small, come reason wetin those wey be officials dem talk as e take concern this matter. Make una watch. My people, PVC collection go soon expire o. INEC don comot for the world, come back local government. Today like this now, we dey Eti Osa local government. Make we see how the PVC collection dey go and wetin dey happen for there now. I personally, I got a call stating that my card is ready, and I had an appointment with the person that called me from the Ikoyi office, wherever they say I should come and pick it. That I should come here today, that my card will be here. And not even saying that I've been getting this call previously, like a repeat call. So I've been here like 6 o'clock, since morning, 6 o'clock. This card cannot still be found. The truth of the matter is this whole thing is becoming frustrating. Like, a lot of us who work, we left our office in the morning. Today, we didn't get paid because we have to cancel today to come get our PVC. And this is the same process we went through during registration. And we are obviously doing the same thing all over again. You have my data, you have my name, you have my email, you have my phone number during the registration. Why do you have to call me and start giving details that I already given to you before? Why? And you keep saying there's no card, there's no card. You keep saying escalation. Why do we have to keep going back and forth in this country? Is it that you people don't want the youth to vote? Because obviously I can't see any elderly person here. We are all youth. I represent the Ward 5. And this Ward 5, that is Igbefon. My polling unit is at Igbefon, Ogombo polling unit. The card was transferred from Igbefon here to Ogombo polling unit for 2 weeks. And they were giving cards silently, without any awareness. Nobody aware of it. They were giving the card silently over there. And when I got there, I discovered that they said the card has been transferred back to Igbefon. Now the issue is that they said the card is not ready. In my Ward 5 here, every one of us here, we stand there, no card came out. And they later went inside and came back again and saying that everybody will need to go and do escalations. In that Ward 5, no card at all. The first thing that I will talk about is the word escalate. People did not understand that word escalate. Why will you be using word escalate for voters card? Because we did not understand. One, we've registered our name, we've applied for the card for like past 6 months. Why will you say that our card is not there and our card is found on the portal? We can find our card on the portal of the INEC. Why can't we find our card? Why can't we hold our card? I've been here since 6:30. They are telling me that my card is not found. My card is not found. Now that I'm shouting, that everybody is seeing me, that I'm shouting, I'm going up and down. They brought out my card. That means the card of people are inside. They are not bringing it out. Why are you not bringing the card out? People plenty for the local government. We see people wey talk say they don collect their own, but plenty people no happy. Wow. But the person wey be say na the electoral officer, im work concern make dem dey do the things so that e go go siriri werere and everybody go collect their own. She follow us talk. But before we go play that one, make una hear as dem don plan the thing so that everybody go fit collect their PVC. Make we come back to our ogbonge visitor. The people wey we see for that picture, if we check the way wey be say age dey for inside this Nigeria, dem be young people. First and foremost, e dey encouraging say young people come out. Because some people there talk say dem leave everything wey dem dey do to come collect their PVC. I go like make we just talk about why e dey important first, say make young people dey participate actively for everything wey concern government. As they say, you're either someone that complains or someone that solves problems. The only way to solve problems, this problem that we have, is by voting. The only way you can vote is by collecting your PVC. It's very simple. So it's good that youths are sitting up finally and realizing that the only way to get the change that they say they want is by voting and getting their PVC. So we need everyone to continue, despite the frustration, be going there and get that PVC. I say, this our ogbonge visitor, eh? If to say your name start with S, e for be stubborn. E for be stubborn because your own na say, see problem, see solution. And you dey go straight to am. Abeg, make we enter break. When we enter break, come back, we go play una the voice of that electoral officer wey talk say dem understand, see wetin dem dey do, see how dem dey go about am, so that e go solve the problem. Then our ogbonge visitor go talk small, then we open the phone lines, make una call and talk una mind based on as e dey hot. No go anywhere, we dey come back. The other state, the government, some people don hear. They go seal up their ear. Once they seal up, back to sleep. Yes, welcome back. The program still remains as e dey hot and as e be right now. And we don touch on a lot of stories and, of course, and from our ogbonge guest wey dey our studio, she don also look into a lot of these stories. Also talk the way she suppose talk, address us, and of course, give us advice on the steps to take. And we dey talk of none other person than our ogbonge guest wey her name na Dr. Munirat Antoinette. And, of course, my brother Ezeogu Chukwudi still dey for studio, and the matter still continues. As e be right now, wetin we go sharply do? We get another video we go still play una. And make we sharply play una this video. And this video dey get na video of the INEC official. We also talk about this particular issue wey relate to, okay, all these challenges wey they get, wey they face in collecting PVC. Make we School, Ward 4 wey be Lekki, Ikate and environ. Ward 5 wey be Ilado, Etiosa and environ. Ward 6 wey be Ajah/Sangotedo area. Ward 7 wey be Ado, Langbasa, Badore. Ward 8 wey be Ikoyi 1. Ward 9 wey be Ikoyi 2. Ward 10 na im be Obalende. We just comot for the place on Sunday. We come start for local government Monday, which be yesterday, 23/1/2023. So we don dey local government now. For the ward wey we dey, people go there collect their card plenty plenty. We dey give card plenty plenty for Etiosa, and nothing be say when dem dey collect card, dem dey collect money. Nothing wey be like that, because if you collect your card, na free, no money dey inside. Nobody go tell you say make you bring money, na free. And nobody go carry card go give anybody say bring money, nothing like that. We go call you, you go collect your card. We no go give somebody another person card. Husband no fit collect for wife, child no fit collect for mama, mama no fit collect for baba. You go come personally collect am yourself, wey you go take use your power, because that card na your power wey be say the thing go dey go siriri werere. My people, una don hear wetin everybody talk for here now. Abeg, na 29th of this month this thing go end o. Make we still try come outside collect this PVC. Na bye bye. Make we salute the person wey be say do that area report. Him name na Bashiru. Bashiru. Balogun. And na him carry him two leg enter inside the INEC office wey dey inside the Etiosa local government secretariat to go bring that story come for us. He do well. Make we come back to you before we open our phone lines. We don balance this talk. We don see say as people dey complain outside, INEC dey do their own wey dem fit do inside to see say the thing no stress people. But wetin some people don notice na say dem talk say e be like say we dey like to choose the difficult way. So for example, instead of make you do something make e easy, you go wan do am make you sweat like say I dey really work, make people see say you dey work. Some don talk say for other parts of the world, this thing dey very very easy. Once you know anybody date of birth, because some people go turn 18 that day wey the thing go even expire. The next day some go turn 18. Wetin those people go come do? Some talk say if we deploy technology, e no go easy. May I ask you, shey you think say maybe na to just make am look like say work, we are working, we are really going through a lot, na im dey make dem no wan dey take the simple ways, or wetin dem fit do to see say the thing no go dey stress anybody at all? Ah, well, as you know, in Nigeria, things are always difficult. It's always easy. It's difficult to get things. If it's NIN, if it's passport, if it's drivers, it's always difficult. One, I pray once we start voting, that as we vote for people who have sense, who make this thing easier. My very first time voting was in Yankee. I voted for Obama. It was on my campus that we registered for. Campus, oh. Yes, no. We registered for voting. I don't even know if I saw my voter's card, but on the day of voting, I was able to vote. Kai, technology. It just was very simple for me. So there are ways. I don't know why they're choosing this route, but it's the route that we have. So we deal with it until we're able to fix it. Very true. Okay. No vex, my brother Nkubi. But we tell them say we don open our phone. Our phone lines don dey open. Because I know some people dey talk say, "Oh, this Doctor Anthony, Nkubi, stop to dey do." Oh, no. Now wetin go make me and you get problem be that? Ah, now wetin fit am now? Your own go dey sound like when referee blow final whistle. Dey sound like masquerade. Egun Olukoki. Stop it, stop it. Dey sound like Egun Olukoki, Egun boys. I don't like that. Agbotikuyo. Stop it. Ebi Pejo. Stop it. Okay, our phone lines don dey open, so make una call us, make una contribute. If una get questions, make una also ask. So moving forward, our ogbonge guest, of course, we don look say yes, Nigerians, as we talk, say Nigerians dey go through difficult way to say they wan solve problem. But looking at it, of course, we no be small pikin as a country. Country wey dey over 60 years now, no be small country at all. Looking at it, looking forward, how we also fit ensure say, okay, subsequently, how we fit take cushion the system so that at least we fit dey learn from every past time this wey we don do, so that in the future we go fit dey correct a lot of other things, so that at least we go fit better tomorrow. Wetin be those steps wey we suppose dey take as leaders, as individuals, to make sure say next election o, make e no be as e be? My biggest issue with Nigerians is our timeliness. Oh, untimeliness. Na dey hear am. Our timeliness. For example, this PVC registration, it started 2 years ago, 2021. It wasn't until June 2022 that most Nigerians went to the INEC office. Let's be honest. Na true. Let's be honest. So how do you expect your card to be ready? It should be ready. Don't get me wrong. It should be ready. It should be ready. But realistically, in a Nigeria that we know, if you go somewhere July 2022, do you really expect the things to be ready? We know how the country works. Why would you wait to the last minute? We just like to wait to the last minute. We just like to wait to the last minute. Is it not the same thing with the Naira notes? Is it not last minute that they're going there to deposit their money? It's been since last year they told us to go to bank, but it's now 2 days to the 31st that they're saying, and I'm not saying notes. We like to wait to the dying minutes. It is a problem as Nigerians, our timeliness. If we can do things on time, even now, as this conversation that we're having today, 30 days, we should have been having it 300 days to the election. Why are we just now? People till now don't know who is running for office. So it's only three names they're hearing in this Nigeria. Yes. It's only three names they're hearing. Oh. Let's be for real. But the people that impact us daily, we don't know them. And it's a pity because we don't take things seriously on time. It's to last minute. It's the last day. It's as people are walking to that polling unit, they'll be hearing that, oh, Kinikon is running for this office. So that's when they'll find out. We don't take things seriously on time. That's my biggest issue. We need to be more time conscious. Everything. We need to be more time conscious. Very, very important. As Nigerians, this fight, what oyibo dey call fire brigade approach. Oh, na tomorrow e dey end o. Well, make a rush go, make a rush go. We come pack ourselves, go the office, come begin dey shout, say, "Please, extend it, extend it." Una no know say, see, one scope wey we need to learn na say, as election dey like that now, like our ogbonge visitor don talk, if e no dey important, those wey dey carry money pursue you during election, dem no go carry money pursue you. Now, the reason why dem wan make maybe the thing difficult for you, or make dem use money collect your own, na because dem know say once you hold that thing, na power na you get. So you wey you hold that thing, forget say Oga Presido, His Excellency, na you put am for that office o. If you talk say I no go give you, nobody fit wake up one day decide say I want to go and be president because dem vote for you. People must vote for you to become president. Yes. So if we as Nigerians understand say na our hand na in that power dey, we go fit dey do the right things to move this our country forward. Our phone lines still dey open. May I come back to you? The INEC chairman talk one thing o. That thing when he talk, the thing shake, e shake everywhere for this country. He say out of the 93.4 million people wey be say dem go vote for inside this election, so say those wey dey between the ages of 18 to 34, 18 to 34, if you check am for obodo Nigeria, na these people dem dey call youth. Agile because people. Our waist still dey very, very strong. So me, Our agile people, people like us now. You cannot be us. You cannot be us. No, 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 Don't drag us. Don't drag us with us. They say this number na 37,060,399. Wow. Of the 93.4 million, 37 million o, na between the ages of 18 to 34. And if you check inside obodo Nigeria, plenty people wey dey between this age, they just dey start life. If we go tell ourselves the truth, now na these people na dem make up a larger percentage of our voting population. Now, if you as a young person wey dey between 18 to 34, and people dey talk say maybe you just dey start life, because if dem call you old man, you go dey vex. Don't call me old man. I'm just 34 years old. And you get your future ahead of you. Why you no go participate, make you vote in the right people? Maybe God sent from Abuja go tell us. God sent, welcome to Accident. Boss, sir. Boss, sir, you dey there? E be like say the network no gree Bose. If you wan call us, turn down the volume of your television or step away. Bose, you dey there? Hey, the thing no gree Bose. Make we come back to you. This young population, I go like make you look them for eye. Tell them something wey be say e go spark fire for their body today. To know say this election wey dey come so, na something wey dey important for them to participate in. As long as you have your PVC, you must vote. I'm telling you, you must do it. It's not even something to joke about. Let's just understand how it works. Eh? This vote that's happening on February 25th, the person that we're voting in will be there for at least 4 years. Yes. But that person can also maybe be there for 8 years because you allow them enter on February 25th. Let me tell you something. In 8 years, me, I'll be 40. By then, I don't want to suffer for the next 8 years. So I'm begging you that you have your PVC. As your own life is in your hands, my own life is in your hands because your vote affects me, affects us here sitting on this table. So please take it very, very seriously and go out and vote. Very true. No vex. We get Miriam. Miriam, welcome to As E Dey Hot. Evening, Husband Material Nkubi. We greet you, Madam Miriam. Anto, you're welcome. Good evening. Thank you. See, let me start this new Naira note. That new Naira note is man being unkind to mankind. Why did I say that? The sensitization was very poor. Since the release of that money, we have not seen it in the bank. It's supposed to be a situation whereby if you deposit old money, they will give you new money in return. But when you go and deposit old money, they will give you old money back from the bank. As we are speaking, I saw a video of Regina Daniels with 200 naira that I've not even seen. In fact, I've cleared all the old money in my possession. I want to buy boli today. I was even scared to even change money to buy because I don't want any remnants in my hands. But I saw more than, that money is more than 100,000 naira. All is 200 naira, the new naira note. The people that need this money most are the conductors, the bus drivers, the plantain sellers, all those market women. And the money is not in circulation. And they have been going to bank to remit those money. The POS we said they should use in changing the money, the POS don't even have new money. Today sef, this today, I went to withdraw from the POS. The same thing. The woman told me it's old money. I said, "No, I'm not collecting." And in the north already, they have started rejecting the money. They have started rejecting the money, but the new money is not outside. But you go to parties, you see that we saw a presidential candidate giving new 1,000 naira note to somebody. On live TV, we saw it. The sensitization is very, very poor. And the banks are holding it. Very, very true. What they are doing with those money? What is the essence of sending this money in the first place? They said it's to curb politicians from doing this and that. And now we are ending up seeing it in the hands of those same politicians they are running away from. Miriam, this talk wey you talk dey very, very strong. We appreciate am. Osondu from Abia dey wait. Osondu, welcome to As E Dey Hot. Yeah, good day. We greet you, Osondu. We greet you, Osondu. Good evening, my brother. Good evening. Yes, talk to us. I greet you, I greet you now, una dey do good work. Yeah. You know the thing wey I wan talk. This one, INEC dey tell us say na wetin they call am sef, wey they say we go use for this election. They say na BVAS, BVAS. And from what they teach us or what they tell us, they say they go capture our finger, our finger. They go capture our feet. They go capture everything wey concern us. So the question wey I wan ask, this PVC, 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 everybody PVC. If they don capture me and I go there, put my hand there, my face no go show. So why are we? Why Osondu, this your question. This your question now. Maybe when the next election dey come, because as this one dey like this, if you no get your PVC, you no go vote. Lucky dey on top of our telephone line from Jos. Lucky, welcome to As E Dey Hot. Nkubi, Nkubi, where Nkubi? I dey here, Lucky, I dey hear you. Nkubi with your senior brother, na him be that o, Chukwudi. Yes. Wetin I wan ask, that your ogbonge visitor wey you get for there, make he ask INEC. You dey hear me? Make he ask INEC. Those people wey never get their PVC, is he among the people wey INEC say dem dey registered? Because if dem no get PVC, make INEC no add dem join those people wey register o. That is one. Now, wetin be the problem of INEC? Make you ask your ogbonge visitor there, wetin be the real problem of INEC? Wey dem dey turn turn people, Nigeria people like akara wey dey inside pot. All right, Oga Lucky, thank you very much. Oga Lucky don give our visitor assignment. Joseph dey on top of our telephone line. Joseph, welcome to As E Dey Hot. Joseph calling us from Rivers. We dey hear you, Joseph. Talk to us. Joseph, you dey there? E be like say the network. Joseph. Joseph. Yeah. Oya, now we dey hear you talk. Joseph, e be like say you leave your TV on and still want to dey hear us talk. Make we come back to you. We know say you no be INEC chairman, but dem don ask important question. And that question wey he talk, na wisdom o, na traditional wisdom he use. He say if INEC come and tell us say 93.4 million people na im dey voters register, but plenty dey complain say dem never collect their PVC. Yes. Shey no be say those wey never collect now, somehow, somehow o, something fit come, na wetin he talk o, na wetin he talk o. And the reason why I dey ask you this question na because of say many people no dey get belief or confidence in anything wey concern government, because they believe say government too dey lie. Just hold that question. Wisdom dey call us from the Federal Capital Territory. Wisdom, welcome to As E Dey Hot. Hello? Good evening. Yeah, we dey hear you. Good evening, Wisdom. Yeah. Wetin I wan talk be say, the way our government dey do us, na another. Good evening. Ah, Oga Wisdom, your television Your TV dey on, Wisdom. No worry, Oga Wisdom. Sorry, you go call us on Friday. Make we just answer that question. People no get trust in government. Na why anything wey government, if government tell them Happy New Year, dem go call their friend wey dey USA. Wetin be today's date? Wetin be today's date? Because e be like say this our government na lamba lamba na im dem dey always dey give us. How government fit take win back public confidence? When we say if INEC tell us say na 93.4 million, people go say yes, we trust them. Okay. For this issue, we'll have to just use small, small common sense. Good. Because it's true. Our government is not doing well. So we have to just like ourselves. Let's even leave the government aside. Eh? Fortunately for me, I'm an INEC ambassador. Oh, nice. So I actually have access to information once it comes out. I was there as the local government with the INEC officers. I saw cards with my eyes. Plenty. That place, cards plenty. People have not picked up their PVCs. I'm a witness. I saw cards there myself. So cards dey. People just haven't picked up their cards. So I truly do believe that the number is 93 million. I'll tell you why. Because in 2019, the number was around 80-something million. Yes. It was something in that range. And we know plenty people have gone this year to register. So it only makes sense that the number will increase. Increase, yes. Yes, we know the number. Some people don die, some people don leave the country. Anyhow, anyhow, the number will increase. So 93 for me sounds okay. It sounds all right. It's possible. The issue now is that out of those 93 million people, the number that actually go out to vote is never high. Not true. It's never, when we had 85 million 4 years ago, only about 30 million people came out to vote. Yes, yes. So 50 of you, wetin you dey do for house? The 50 million. What were you doing? Where you dey? Where are you? Where are you people? No, as e be say you don even come tell us say you be INEC ambassador, you go come this show again. Yes. You go come o. Yes. Because as we don see you now, we don dey close to INEC. We go hold you. Na you be the INEC. So we dey get first hand information. Very true. Monday, Wednesday and Friday, na we dey come here from 7 o'clock go reach 8 o'clock. Na you get this handshake. Oh. Ah, no, this hand really be like INEC hand. Let's share from there. No, let me save this hand. No, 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 don't save your hand. Too strong. No, my hand is not. Our people wey dey for house, until we come back again on Friday. Una bye bye. Nkubi, you can't use sandpaper hand to shake this kind of Oh my God! Oh.